Alright, ohayo gozaimasu. 62 days in Japan. Oh, bati. Ohayo gozaimasu. 62 days in Japan. Genki desu. Ayaw gozaimasu. Genki. Malapit na po kaming umuwi. Ano na lang po, 216 days to go. Alright. 62 days in Japan. Oh, bati muna, minasan. Alisan! Ayaw gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Genki. Oh, betay. Hi! Mark Vlog. What's up, Ohayo gozaimasu. Ohayo. Mambubulabog ako dito. Ay, rado. Alright, ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Kasi Beno, tulog po si Rata. Yeah. 62 days in Japan. Sana. Right, putulin na muna natin. Punta tayong dagat mamaya. Bye-bye.